Ndal. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. 何？お前はもう死んでいる。 Run. Ketawa dah pelon ni.